Kanongpo Region Auto Owner and Drivers Association Riboy District hadin kat tu kene benai klayo iginongkit kambo pura jongka rengkat ke jing itu naka office trek kamu Deputy Commissioner Riboy District u Abilash Baranwal IS hak harwai trek unai wieng arja afsau kumban syukro ke rai ben pentamai ginongkit kam ka association kade hadin blami ki kenram hagar kom trikam ginongkit kam borem ka association ke balam khmat du Marcus Martin komu presiden hapakran sikilat patai kubor Kinong elam kati kenhun kentup yu ba banasar lengdo nonglait presiden uba Tony Shella vice president bat uba Elian B Tensong education secretary kila maham cur yu ba Marcus Martin ba omdai syu ban Kamil de kum presiden namar ba kapor tri kam chungu lembat ki dkhot kibarem kila kutno hakani kasngi ka association kla itiru yu kitin thap nyut hak dorbar snong nongpo proper nak benta bonra khuj ka suba hagi benta ka prengsor nongpo hanu kane kasngi bomta da kitri stam nang jing baro Kelaiwan do banyo ikut jutar bar kau juga korban kelayu berdisi. Kadang korban banyo berdisi kemudian kepala itu lalu government ini bagi dari asusan berkurang juga numpuk kempar itu. Oi, numpuk John. Bagi pentelun ya kam nang neskeman. Tiba ni layu ari bani song bani kliu jumut buat disi bentas pang. Kita tak bang ini nang pentelun ya kam sekeman lo ai jumut ini numpuk asusan ba kidon ki skim kumki free medical check up. Iki driver bar kebun. Te bagi penyo kita ki skim kalau ai jumut ini menaik kita ki pension scheme kumki insurance scheme te badang don skiwe kiwe bersai jumut sai song kerpang lo kini kita yo ki bansawan te negaleng jingi ngai ngu ba disi lo ai bagi jing trelang ba government kan tip banana skmat mau ngila ban sim galti bajam ban nyet skmat banginang pelak un petulun ni kam daga jingi trelang nomor ba kum kinong nya kali nginam lalat ka ti jo an sisen kes ngin gendo ba te dan nomor katangi wan ngle ban penjan long bangin don kejing trelang kadon kejing bamsai namar beginung nya kali ding don ba ngim danang than di an jirul ndre ha bangin don bergi ba hajan lo an kemot ba kin hikai ngi ma kumno bangin ya kai ba berkom banya kali badi ba bam dei ka bangin ha don lesen nga don ke septi nga don ke met ke wasai ke khlain ngem teng ke met ke betlot ngi nya kali ngi hapkit ikin sindel ki bakuror ke basau sanut man kasngi tagi ma ban beng itaki di baro ndre ha bangin yo ngi kejing hikai kemot ba ni so ke ban kata Kuang kerjaan din kendiat haki di puar peladep no halo kata kejinjia ke bana kaliang jongi kum asisten kum ki driver ngila pan di report rekam no presiden barim jog asisten Pak Marcus Martin dabun ai kan annual meeting bat kunju ka final sal report hagi bide bat kan iki nem baru akiba ula simti ku presiden jog asisten ndre na kaliang jong kum bangi ngi kilenti u kamla ban le banta ndre u penlong man de ki wei pat ki meeting u thot tangi kita ki iparpi kita nakamenta ban yo ban ya kren na benta kata kam action dai nakaliya suku kemla ban ai kata report to long very clear te nakaliya suku hadin kato ila asngap no pan ila ya kam jing setma pan nakaliya gibabun ki ong bangi ila sange no kam ila condemn no ila di dai ya tu ipi bangi ni kan condemn dai hadin kata ila budin ini kam ila wan mi polisi office dengan pendiang itu komen baru dengan itu ipi kan dia approval kepada kalian jauh DC mulai ini approval kemudian itu yang ini kita kinukit kam ke pura jauh kan ke action temut nak kalian jauh ini ngelayu ke full power na DC lo arai ban trilang ban ni kita kinukit kam ke pa tema jadi action dan kalian jauh ini so betong ba nang ni sekmat ngelala ban kam pantri ke kam ke nakalian jingi iso benong bala da jabo ni u presiden barim lembat isi jeng udang pentut udang penwit yang nek asisten ke bertemai dengan kita bertemai to nakalian ka anhi kalle ke berentam te ka we sakawe ru nakalian jong parking te ulum ya ka parking man ka sini nandu tikisnem hadu menta kemut katu ka long bi ai namar hadir bangi ngila budin yang nek kam isian bukan ke register jong ka asisten kala fil ngadu aja kerwe hadu menta te kansu ong ye pi hatu ju don ma ki association lan ki NGO ki bom register ya ka okay bom renew ya ka register hadin bakraya nati bom ju don weru ki menle menta re ha renew man usnap man la kalai snap tenre nakaliang jom ni presiden jongi ubangi ngila sania ubangi ngila ajit re utem la ban renew ni ka association yang ka register hadu menta temu kapau bukan register nak asisten anang po atau kalayam. Nakalian jongi ngiso bandong ba nadu bagi yo ini ko proban nakalian jongi kalabiang pura ini bagin simti no tum kita kinong kitkam ke batamai bangin nya yo kam ni smart.
taka jingkar pa nakaliang jungi kalong ba nakaliang jong nu presiden u barim lembat u tahu nonglum parking jungo kolektor jungo kamot bu sange no isi sendal banlum ya gane ka parking lada jia ba u udang le persah lo kata ngingin ya ketum bikin don an nakaliang jungi sakaweng so banong ba khot iwe ripi baro ti ba kersan nanti ko kersan ro khot iwe ripi bangnya trelang nanti sakma kebetin ko mo we are not animal, you are not animal, we are human being. Kemud ni ngimdai kimran, ngimdai bani sursa dengan kerpa deki bani trilang nang di sakmat nang ban yo ban pentelun susu ya kam nang ni sakmat. Te nagaliyo jungi hadin bangaliyo nya krem audisi ko bela ong presiden bane tengaliyo subun ki jing ajing mo nagaliyo ro ukwa bani trilang ban ni ukwa ban release gino ki bede ki scheme ki repair takam taka jing men toy jongi kum ka asyon te nakaliyo jongi so medong ba kum ba ong mene bangi hadin bagi layo e ka approval te ngi layo ri ke ka bylaw constitution naka DC nang de lembaga government te mun nakaliyo jongi nilala ban tre kam ni spa ni prosesyo pat maso ban ong pi kum ba ban biasa isin ba umeu presiden jongi bitsu ban kam yang de ku presiden jongi asyon namar baleng ba u la pentheni kinon an ibla bu bet burenti paru claim follow ya constitution jong ka register kaba nakalian ga government kala bu bet burenti te nakalian jungi kum ki no yalam ke bethamai iso banong ba interpa di tu no lu parking kolektor uru ba ngadu menta ude masange no ga julu parking su tada udang le persya halor kan de kemun nakalian jungi kum ki no yalam inle ga berengkam kata ga report kam ka ba nakalian su claim la ban ai ka balong beri clear te nakaliang jongi in budin halo kaneka kamro teknang bangin yo kaneka report ka balong ya so hun lang ya baro no te nakaliang jongi in ya ni smat takawai pakanti ka ba kam sa susu pe ai en ni namar hati tu gipor yang tu iti bati ong bakadon arti mo yang mamlakadon te ka jingdon yang mamlakalong ba namar ba ngi kempat yo ka probal takadaw ngi patnot ban mi sekmat ani ban pasangnya jubor itu. Dari mentang ngelayo ini ka formal ka basay hang ni. Kemun nakaliang ka anggal itu yang itu kam ki pura ki pelayo ya kita ki authority nakaliang ka pa government. Di nakaliang jungi di sumedang ba kani ka jingdon arti di association ka don jiya yang dari automatically nakaliang jungi ki parim kila de ban pandai bino ya de namat nakaliang jungi nila sai bangi nila de kinong kitam di pura jang kaneka asyan ya kaneka jingya ki jongi la slam ba haswa bagi yo kaneka body ka patmai ma jong na step jang na snam ar pusau terte hatu arja arnyo te hadin ki jingmi ki jong ki kendom kendram ha ka bide ba jing bamla ban ai jing khain menta la lai snam hadin bagi la dapha ya ki jing tho so hadin bagi la khat yo bagi la kerpat yo ban pelong kata ka jinggelang pajba ban penisai hagi ya kita ki bar pa kita ki jinglot jing sap ane ki jingyo ki ba ulalum mentala khalai snap dadin ba upatiau ye maragini kesingi ba dab ling ba ki jong kiro la ihi ba hakano kom ulale ha jaka ba unfat ya ka meeting hapo ga jaka ka ba biak ni ka ba dai nak tap ais ki dia Henry Pause ulum po surok te ngemla pat priak ba hadin ke jingya perkhat jogi kumbaga to ka teliki ki unit rengkat ke jingya trelang kini ki nongelam per kini per ila syam yang takarai bangin yang long kata jingilang paipa kumala long hang the po yemolong ba hakata geski ila ya syam ya tarai ba gin yo no ekta ki nong pikam ki ba thmai jokane ka nong po region atau driver association ikran da ka basai kedar kum ki nongelam jokane ka atau association nong po region ba adu menta ngimpat UI lane hadu mentang yang patip baladon kita ki dagawai pat ka association namar kumbalong hi hadu menta lengba kijing ya lengba ki kot isla lane lengba ki kijing ya penitho le se ha ki department of fair dei ka body ke jogi ki ka bangilade cha ki department of fair ka police department nampo ka DTO lane sadu ka district administration ru but menta ka skiru kemawen ki member jengi ulayo ban pau hangi bangil adap yo ru ya ka approval but anomla hero ban itu ba kawai ke kam dan arkan hon te ngikana ka basai ba ngimtip ya kita ki we pat ki kan hon
Namar yangi la itu dagaan. Yangi la itu da kibo district da ka sorka. Bat ladadan kum kita kibaru kibedang kam ba udang dai presiden u kolektor balong pisa kabamut kasa hakti jong kaan kum na bagay banle iki. Ikom bala karan man na way naki nabajungi ba bala kini kidang tengla ni kidang melen ban kam ba ngadi presiden jong kolong po dijan. Ngadi u kolektor kabut ba sange no mardar wat kam namar ba para mangiem ko ban yasun parang ngiem ko ban isi namar lada pin pendom lani lada pin lungyai peteng ya kana kam kabut keyboard jong ka ain kin sale e badan kam namar yangi lada pin itu lada pin kubaro ko pi sakin tarasi bangila yoro ya kana ka probal ko mawin ki mambati la penpa le mula penpa lah hangi baro kana ko kadon ke donation dengan nakaliang ujungi ka contribution ka nakaliang bang sedang di kibaret hadin ngelayo ini tutok na po kondisi bala itu ini kumino di kam pura jong no po pare bawai no po region tagamot ka jing sedang ujungi men mesta po perspo bija bangin sam itu kitin president kata ka bangin ais ko hamas ko darbar senang but kala nakaliang ko darbar senang ka ai tiket yang tikumon kala ada ai do ka jing ba hakalai po trek ba uneu benai kasaton ka jing pun senang ti ang se wer lang yang ro bagin ini lang darbar baro nomor ba banyak penkuit ka senang no po bawai nomor ba ka jing kuit yang ini kesini minta kalau dong kam sya nomor ka jing kuit wat ka jing kuit jing jung bro ka syong ka jing kuit bi lada ka jing jopo kala jele jing jungi baka wat ka jing pang jing stom bro kam dalak kan rea andre ha baka don ka jing kuit adon ni jing terang tingin penkuit ka takalai po trek ro kadon ngin sawara yang kita jing non kam ma la de kino jing kam kan sang sadon pengi wara pengi disben nang nismat kasa ai ro ka jing trelang Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.